Chers frères et sœurs, en ce nouveau matin, nous unissons nos cœurs dans la prière, portés par la force du psaume 44, un cri profond pour le secours, la protection et la victoire. La parole déclare, « Avec toi, nous repoussons nos adversaires. Par ton nom, nous piétinons ceux qui se dressent contre nous. » Le psaume 44 est le témoignage de ceux qui ont déjà affronté des ennemis, de ceux qui ont senti le poids du combat, mais qui demeurent convaincus que c'est au nom de Dieu que chaque épreuve se remporte. C'est la voix de celui qui, même face aux difficultés, choisit de croire que Dieu n'abandonne jamais ceux qui l'invoquent. Si tu as besoin de protection, de victoire et de réponses venues d'en haut, écris ton nom en commentaire et intercède pour ceux qui en ont besoin. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant. Reste avec nous et marche chaque jour sous la garde du Très-Haut. Maintenant, prépare ton cœur. Le Dieu qui n'oublie jamais les siens est à l'écoute, prêt à agir. Dieu Tout-Puissant, en cet instant où je me tiens devant toi, je m'imprègne totalement de la vérité du psaume 44, qui ne parle pas de victoire remportée par nos seules forces, mais de la certitude que c'est toi, Seigneur, qui combats pour moi. Au milieu du tumulte de tant de voix, des doutes et des jours où je me sens si petit face aux menaces, je crie de tout mon être, tu es mon refuge assuré, tu es celui qui, depuis les temps anciens, a montré sa puissance en libérant ton peuple. Et aujourd'hui, avec ce même bras puissant, tu relèves ma vie contre tout ce qui cherche à m'accabler. Je ne mets pas ma confiance dans des stratégies humaines. Je n'attends rien de ce que le monde peut m'offrir, car le psaume 44 affirme que ce n'est ni par l'épée ni par la force humaine que viennent les conquêtes, mais par ta faveur, ta présence et ton regard bienveillant qui assure la victoire de ceux qui se confient en toi. En cet instant, Seigneur, je contemple ces situations qui semblent impossibles, ces portes fermées, ces ennemis qui se dressent, et je m'accroche à ta promesse, sachant qu'à tes côtés, je peux avancer contre toute résistance. Comme le psalmiste l'a reconnu, aucun effort n'est utile sans ta main. Je remets entre tes mains puissantes chaque bataille, chaque peur, chaque angoisse. J'invoque ton nom car toi seul as l'autorité pour terrasser les géants, dissoudre les obstacles et réduire au silence toutes les voix contraires à ton dessein dans ma vie. Comme le dit ta parole, ce ne sont ni mes talents ni mes capacités, mais ton esprit qui me fait tenir debout quand tout autour de moi menace de s'effondrer. Seigneur, lorsque les jours m'accusent et que le passé cherche à me retenir captif, je me souviens que le psaume 44 révèle le Dieu qui n'abandonne jamais ceux qui l'appellent. Tu essuies mes larmes, tu tiens ma main et tu murmures que je ne suis pas seul. Quand j'entends les cris de la peur et de l'insécurité, je me réfugie dans la certitude que tu es un bouclier autour de moi, une protection invincible qui me couvre face à chaque adversité. Permets que je ressente ta présence, apportant la paix là où il n'y avait que la tempête, car ta parole soutient, transforme et fait fleurir l'espérance jusque dans les déserts les plus arides. Dieu éternel, avec humilité je reconnais qu'en de nombreux moments j'ai voulu combattre seul. J'ai cherché à être fort par mes propres moyens, mais aujourd'hui je rejette toute fierté, toute autosuffisance et je me rends totalement dépendant de ta grâce. Que toute peur s'effondre, que tout sentiment de défaite soit brisé, car ta faveur repose déjà sur moi. Le psaume 44 proclame qu'avec toi, nous repoussons nos adversaires et qu'au nom de ton nom, nous piétinons tout ce qui s'élève contre nous. Cette vérité est le bouclier qui m'entoure, la force qui me relève, la certitude qui me fait avancer même lorsque tout me dit de renoncer. Remplis mon cœur de courage et de confiance, pour que je ne craigne pas demain, pour que je ne chancelle pas sous les pressions, que je n'oublie jamais que c'est toi qui écris mon histoire, que c'est toi qui me soutiens lorsque mes jambes fléchissent et que ton amour est la garantie qu'aucune arme ne pourra prospérer contre moi. Que la puissance de ton nom me revête maintenant, que ta paix envahisse ma maison, que ta lumière éclaire chacun de mes pas. Je sais que je n'ai rien à craindre, car le Seigneur des armées combat pour moi. Et en ton temps, je verrai la victoire qui ne peut s'expliquer que par ta main agissante, apportant délivrance, protection et réponse surnaturelle sur ma vie. Seigneur Dieu des armées,
J'élève ma voix avec la force et la sincérité de celui qui a connu des jours d'affliction et des nuits d'incertitude. Ta parole dit que ce ne sont pas les conquêtes humaines qui ont assuré la victoire à ton peuple, mais ta main, ta présence et la lumière de ton visage sur ceux qui te cherchent. Comme il est écrit, ce n'est pas par leur épée qu'ils ont conquis le pays, ni par leurs bras qu'ils ont remporté la victoire, c'est ta main droite, ton bras et la lumière de ton visage, parce que tu les aimais. Psaume 44, verset 3. Avec cette même confiance, je dépose devant toi toutes les batailles que je mène, conscient que la victoire ne se trouve pas dans ce que je peux accomplir, mais dans ta faveur surnaturelle qui m'enveloppe. Seigneur, mon cœur s'incline devant toi, comme le psalmiste l'a proclamé. Je ne compte pas sur mon arc, et mon épée ne me donne pas la victoire, mais c'est toi qui nous donnes la victoire sur nos adversaires et qui humilie ceux qui nous haïssent. Les combats qui m'encerclent, les ennemis visibles et invisibles ne peuvent résister à ton nom, car c'est toi qui combats pour moi. Quand tout semble difficile, quand les portes paraissent closes et que le monde affirme que c'est la fin, je me souviens de ta parole. Cette promesse est le bouclier de mon âme. Ô Dieu, quand la peur murmure que je n'y arriverai pas, quand les souvenirs cherchent à me paralyser, je me rappelle ton action à travers les générations. Ce soin qui ne faillit jamais, cet amour qui ne renonce pas. C'est par ta présence que je suis relevé et gardé. Je m'approprie les paroles du psalmiste, qui a reconnu les limites humaines et glorifié la puissance du Seigneur au-dessus de tout. Tu connais mes faiblesses, tu vois mes larmes cachées, tu entends même les cris silencieux de mon cœur. Je ne passe pas inaperçu à tes yeux, car ta fidélité est inébranlable et ta miséricorde me rejoint, même quand je pense être seul. Face à tout ce qui s'élève contre moi, je crie comme dans le psaume 44, verset 23, « Réveille-toi, Seigneur. Pourquoi dors-tu? Lève-toi. Ne nous rejette pas pour toujours. Aujourd'hui, je t'implore pour que ta présence soit aussi réelle que l'air que je respire, que ton intervention se manifeste dans chaque détail de ma vie, et que toute force contraire tombe à terre devant ta puissance. Ne permets pas que je cède au découragement, ne permets pas que les voix de l'échec aient autorité sur moi, car c'est toi qui conduis mon destin. Que cette conviction envahisse mon cœur à cet instant. Avec toi, Seigneur, je suis plus fort que n'importe quelle menace. Avec toi, je progresse sur des chemins qui paraissaient fermés. Avec toi, aucun adversaire ne prévaudra, car ton nom est ma victoire, ma sécurité et mon refuge. Que je n'oublie jamais que même quand tout semble perdu, ta main n'a jamais cessé d'agir. Je crois, comme il est écrit, que c'est par ton nom que les ennemis sont vaincus. Quand je me souviens des promesses et des œuvres du passé, mon esprit se fortifie, car le même Dieu qui a agi en faveur de tes enfants hier est le Dieu qui peut transformer mon présent, apportant réponse, protection et victoire là où mes yeux ne voient que défaite. Je sais que ta main agit en ma faveur, même quand tout paraît silencieux, même lorsque les circonstances crient qu'il n'y a plus d'issue. Parfois, la peur tente de saisir mon cœur. Les mauvaises nouvelles menacent mon espérance. Peu importe l'ampleur du problème, peu importe la force de ceux qui s'opposent, peu importe le nombre d'obstacles dressés devant moi, ton nom est ma victoire, mon bouclier, la certitude qu'aucun ennemi ne reste debout quand le Seigneur se lève pour me défendre. Et même quand je ressens le poids de la défaite, quand mes propres fautes cherchent à me condamner, je crie vers ta miséricorde, sachant que tu ne me rejettes pas, que tu ne renonces pas à moi, que tu me relèves et me protèges, même dans les vallées les plus profondes. Que je n'oublie jamais que même dans les jours les plus sombres, c'est ta présence qui me couvre, c'est ta puissance qui me fait triompher, et c'est ton amour qui me soutient et ne m'abandonne jamais. Seigneur, il y a des pièges qui tentent de faire taire ma voix, qui cherchent à m'empêcher d'avancer, à paralyser mes rêves, à limiter mon avenir. Mais ta parole est un marteau qui brise le roc, une épée affûtée qui coupe tout lien d'oppression, un feu qui consume les prisons de la peur et de l'insécurité. Je refuse de rester prisonnier du passé. Je refuse de porter sur mes épaules des fardeaux que tu as déjà pris sur la croix. Je refuse les paroles qui blessent et qui m'abaissent, car je sais qui je suis en toi.
Je suis appelé, choisi, aimé, soutenu et protégé par le Très-Haut. Dieu de justice, combien de fois les ennemis se sont levés et ont triomphé de ma douleur? Combien de fois j'ai été injustement traité, oublié, diminué? Le psaume 44 dit: Tu nous as livrés comme des brebis à dévorer, tu nous as dispersés parmi les nations. Oui, il y a eu des moments où je me suis senti petit, effacé au milieu de la foule. Mais il n'existe pas de foule qui puisse dissimuler un de tes enfants à tes yeux. Il n'y a pas de silence qui puisse t'empêcher d'agir, ni de temps qui te fasse oublier une promesse. Même quand tout semblait perdu, même quand les jours paraissaient sans fin et les nuits si lourdes, ta main est toujours restée sur moi. Tu connais chaque détail de mon histoire. Tu vois chaque injustice, chaque larme, chaque combat mené dans le secret de l'âme. Et tu es puissant pour renverser les situations, pour confondre ceux qui espéraient ma défaite. Ta parole transforme la honte en honneur double. Ta présence change les moqueries en témoignage vivant de ta gloire. C'est pourquoi je déclare que tout sentiment de défaite, toute marque d'échec, toute accusation qui résonne dans les couloirs de mon esprit sont désormais soumis à la puissance de ton sang et n'ont plus d'emprise sur ma vie. J'avance, même quand cela paraît impossible, car tu es avec moi et ta parole ne revient jamais sans effet. L'ennemi a tenté de dresser des barrières dans ma maison, ma santé, mon travail, mes relations, cherchant à semer le chaos, la discorde, la peur. Brise les chaînes du passé, brise les prisons mentales, libère mon esprit des mensonges que l'ennemi a chuchotés si longtemps. Que toute racine de rejet, toute peur de l'échec, tout traumatisme que je porte sans le savoir soit maintenant arraché, car je suis libre en toi. Réveille-toi, Seigneur. Lève-toi. C'est le cri de mon cœur, c'est la prière de celui qui refuse la défaite, de celui qui croit que tu accomplis encore des miracles, que tu renverses encore des murailles, que tu ouvres encore des chemins dans l'impossible. Dieu, lève-toi maintenant sur ma maison, sur ma famille, sur tout ce qui me concerne. Que tout plan de l'ennemi soit réduit à néant. Que toute intrigue du mal soit dévoilée et détruite. Que tout esprit de division, toute parole de malédiction, toute œuvre cachée soit éclairée par ton regard saint. Mets en lumière tout ce qui doit être ôté. Que rien ne reste caché devant toi. Que toute injustice soit vaincue par ton jugement. Que ton esprit m'enveloppe si puissamment que je sois revêtu de courage, d'audace et d'une confiance inébranlable. Que je marche sans crainte des ennemis, sans peur des menaces, sans appréhension de l'avenir. Tu es un bouclier tout autour de moi, une muraille de feu, une tour forte qui ne vacille jamais. Quand l'ennemi surgit comme un torrent, ton esprit se lève contre lui. Que les portes s'ouvrent, que les liens se brisent, que tout ce qui a été perdu soit restauré. Que je vive l'extraordinaire de ta puissance, que je goûte au surnaturel de ton action, que mes yeux voient la délivrance que toi seul peux accomplir. Et même lorsque les blessures du passé me font encore souffrir, quand les souvenirs tentent de me tirer en arrière, je m'accroche à l'espérance que tu m'as donnée. Le psaume 44 affirme qu'il n'y a pas de honte pour celui qui se confie en ton nom. C'est pourquoi je choisis de ne plus regarder en arrière, de ne plus prêter l'oreille aux voix de l'échec. J'avance avec assurance, sachant que les ennemis qui hier m'ont défié verront aujourd'hui ta gloire se manifester dans ma vie. La victoire qui vient de toi est totale, parfaite et définitive. Que tout cycle de défaite prenne fin maintenant, que tout joug soit brisé, que toute accusation soit réduite au silence. Que je marche dans une vie nouvelle, la tête haute et le cœur rempli de foi, car je sais qu'avec toi, aucune chaîne ne peut résister et aucun adversaire ne peut triompher. Je ressens le poids des journées interminables et de ces nuits où le silence crie plus fort que les paroles de réconfort. Je ne viens pas nier mes blessures, je ne viens pas cacher mes fragilités, car je sais qu'en ta présence, je peux déposer toute armure, exposer toute douleur, montrer le découragement qui s'est installé dans mon âme. Mais c'est précisément ici, dans ce lieu de vérité, que je t'invoque pour une rénovation, pour un soulagement, pour un souffle nouveau sur mon esprit épuisé.
Comme le psalmiste, je me suis déjà senti oublié, j'ai cru lutter seul, j'ai pensé que tu t'étais éloigné, mais je choisis de croire qu'en dépit de ce que je ne comprends pas, ta main n'a jamais cessé d'agir. J'ai entendu des paroles qui m'ont profondément blessé, mais en toi je trouve un abri contre tout mépris. Ton regard est différent. Ce n'est pas le regard qui accuse, qui rabaisse, qui pointe les erreurs, mais celui qui perçoit la valeur même dans les cendres, qui discerne les possibles là où il n'y a que lassitude. Je veux recevoir ce regard sur moi. Je veux ressentir ton accueil. Je veux me souvenir que, malgré toutes les voix contraires, ta voix demeure souveraine. C'est elle qui définit mon identité. C'est elle qui insuffle la vie au cœur du désespoir. Parfois, j'ai eu l'impression que ma valeur était oubliée, que mon existence ne comptait pas, que mes rêves n'avaient pas de prix aux yeux des autres. Mais ici, dans ta présence, je suis rappelé qu'aucun soin n'est plus précieux que le tien. Même lorsque tout me faisait sentir invisible, je n'ai jamais échappé à ton regard. Ton amour ne renonce pas, ta compassion ne m'abandonne pas, et même lorsque tous s'éloignent, ta fidélité se rapproche encore davantage. Que cette vérité ravive mon courage à présent, que je sois revêtu d'une force qui ne naît pas des circonstances, mais de la certitude d'être vu et aimé par toi, ô Dieu vivant. Seigneur, je te demande que ton esprit insuffle la vie dans ce qui est endormi au fond de moi. Le psaume 44 dit « Chaque jour, on nous expose à la mort. Nous sommes considérés comme des brebis destinées à l'abattoir. » Je sais ce que c'est que de se sentir cerné, pressé, au bord de l'effondrement, d'avoir l'impression qu'à chaque aube, le combat reprend et que le poids devient insupportable. Mais face à cette réalité, je t'implore de me vêtir d'une force nouvelle, que chaque matin soit un recommencement, que chaque respiration apporte un espoir frais et une confiance renouvelée. Ne permets pas que le découragement prenne possession de mon cœur. Ne laisse pas l'épuisement voler la joie de vivre. Ne permets pas que la peur de demain m'empêche d'avancer avec audace. Renouvelle mon regard, Seigneur, pour que je voie au-delà de la difficulté, que je reconnaisse des opportunités au milieu des ruines, que je découvre des signes d'espérance là où d'autres ne voient que l'impossible. Que tu rallumes en moi une énergie nouvelle, que je marche avec légèreté même sur les chemins ardus, que je trouve la force même lorsque le corps et l'esprit voudraient tout arrêter, que ta parole soit un baume sur mes blessures, que ta voix soit le carburant de mon cœur. Je veux être renouvelé de l'intérieur, goûter la paix que toi seul peux offrir, sentir le renouveau qui descend du ciel et envahit chaque espace de mon être. Je choisis de croire qu'aucune douleur n'est vaine, qu'aucun moment de faiblesse n'est perdu, car tu transformes les larmes en semences, l'épuisement en témoignage, la fragilité en force. Que chaque matin me rappelle que ton esprit me vivifie, que ta présence me relève, que ton amour est une source inépuisable d'espérance. Que je puisse relever la tête, redresser mes épaules, avancer sans crainte de ce qui vient, car je sais que tu ne m'abandonnes pas et qu'un nouveau départ m'attend toujours, préparé par toi. Que tout fardeau qui m'écrase soit remplacé par la légèreté de ton soin, que toute lassitude soit vaincue par le toucher de ta main qui restaure. Si le dehors se consume, que l'intérieur se renouvelle. Si les jours ont laissé des traces, que tu apportes guérison et de nouvelles histoires à raconter. Je refuse de marcher épuisé, je refuse de garder la tête baissée, je refuse d'abandonner mes rêves à la fatigue. Tu es ma force, ma vigueur, mon espérance, et aujourd'hui je reçois le renouveau que seule ta présence peut donner, que la vigueur du ciel envahisse mon âme, que le feu de l'espérance me pousse en avant, et que mon histoire soit marquée par ta restauration chaque jour de ma vie. Le psaume 44 dit « Tu nous as livrés pour être dévorés comme des brebis, tu nous as dispersés parmi les nations. » Face à ces paroles, je reconnais qu'il existe des situations qui me donnent l'impression d'être perdu, sans direction, emporté par des vents que je ne contrôle pas. Mais je refuse de vivre guidé par le hasard. Je refuse que la peur dicte mes prochains pas. Je veux entendre ta voix. Je veux sentir ta main qui me conduit. Je veux percevoir ta direction jusque dans les petites décisions. Le psaume 44 dit «
Tu as fait de nous un sujet de proverbe parmi les nations. Les peuples secouent la tête en nous voyant. Parfois, les portes se ferment. Les réponses n'arrivent pas, les occasions s'échappent de mes mains, et le monde entier semble douter de mon histoire. Dans ces moments, je suis tenté de me demander, est-ce que le Seigneur se souvient encore de moi? Y a-t-il vraiment un sens à tout cela? Mais je décide de ne pas me laisser guider par l'opinion des autres, de ne pas me soumettre à la voie de l'échec, de chercher la direction directement à la source. Je te demande de révéler ce qui est caché, de montrer ce que mes yeux humains ne peuvent discerner, d'envoyer des signes qui éclairent mon chemin. Que toute confusion soit dissipée, que tout doute soit remplacé par la certitude de ta volonté. Je veux savoir où aller, discerner le temps d'attendre et le temps d'agir, avancer non par désespoir, mais avec la confiance que tu es mon berger et que tu ne me priveras jamais de direction. Il m'arrive de sentir que chaque décision est un combat, chaque choix un champ de bataille, mais je ne veux pas être dirigé par la peur des conséquences. Je veux croire que même les luttes font partie du chemin, que même les pertes ont leur place dans ton dessein, qu'aucune erreur n'est trop grande pour être transformée au service de ton plan plus vaste, que je n'ai pas peur de l'inconnu, que je ne recule pas face à la nouveauté, que je ne renonce pas au premier obstacle, que je vive conduit par ton esprit, attentif à ton appel, sensible à ta voix, prêt à avancer même quand je ne comprends pas la destination finale. Que je sois un instrument entre tes mains, que ma vie accomplisse le rôle pour lequel j'ai été créé, que je trouve ma joie non dans les réussites, mais dans la certitude d'être exactement là où tu me veux. Le psaume 44 dit que les réponses ne sont pas toujours immédiates, que la direction n'est pas toujours limpide, mais que celui qui se confie en toi n'est jamais vraiment perdu. Que cette assurance devienne le carburant de mes journées, la boussole de mes pas, la motivation de mon cœur. Que je vive chaque minute guidé par ton vouloir, enraciné dans ton dessein, abandonné à ta direction. Que rien ne me distrait, que rien ne me détourne, que rien ne me vole le destin éternel que tu as tracé. S'il faut recommencer, donne-moi le courage. S'il faut attendre, donne-moi la patience. S'il faut combattre, donne-moi la force. Mais surtout, donne-moi la conviction inébranlable que tu es avec moi et que ta direction est parfaite. Seigneur Dieu, source de toute abondance, je viens devant toi non seulement pour demander, mais pour reconnaître tout ce que tu as déjà accompli dans ma vie, tout ce que tu m'as donné même quand mes yeux étaient trop occupés par les luttes pour voir combien je suis béni. Le psaume 44 dit, « Par ta faveur, tu as fait que notre nom soit célébré sur toute la terre. » Je reconnais que la cause de chaque avancée, de chaque respiration, de chaque porte ouverte, c'est ta faveur, c'est ta bonté inexpliquée, c'est ton regard de compassion constante. Tu m'as permis d'atteindre des lieux où je n'aurais jamais pu aller seul, tu m'as entouré de grâce dans les jours heureux comme dans les jours sombres, tu m'as soutenu quand je ne voyais plus d'issue, tu as ravivé des rêves endormis, tu as ramené l'espérance là où il ne restait que la poussière. Je veux que mon cœur soit marqué non par l'ingratitude, mais par un débordement de reconnaissance pour ton action quotidienne. Le psaume 44 dit « Tu nous as fait prospérer par ta main et tu nous as donné des terres que nous n'avions pas travaillées. » Ce ne sont pas mes mérites qui ont garanti chaque victoire, ce n'est pas mon intelligence qui a ouvert les bonnes portes, ce n'est pas ma force qui a conquis ce que je possède aujourd'hui. Tout, absolument tout, vient de ton cœur généreux. Combien de bénédictions sont venues sans prévenir, combien de délivrances se sont produites dans l'invisible sans que je puisse les voir, combien de réponses tu as données avant même que je formule mes prières. Si souvent, je me suis laissé emprisonner par l'anxiété, toujours avide de plus, toujours focalisé sur ce qui manquait, prêt à me plaindre de ce qui n'était pas arrivé, et en faisant cela, j'ai oublié l'océan de bienfaits qui m'enveloppe dans chaque détail, chaque matin, chaque geste d'amour venu du ciel. Aujourd'hui, je choisis d'ouvrir les yeux de mon cœur pour reconnaître tout ce que tu as fait. Je décide de te remercier même pour les douleurs qui m'ont transformé, pour les chemins difficiles qui ont forgé mon caractère, pour les silences qui m'ont appris à écouter plus et à parler moins. Le psaume 44 dit « Tu es mon roi et mon Dieu, toi qui ordonnes les victoires pour Jacob. »
C'est toi, Seigneur, qui décrète les victoires. C'est toi qui donnes la croissance, qui relève ceux qui sont tombés, qui mets un chant nouveau sur les lèvres de ceux qui ne connaissaient que les larmes. Je suis témoin qu'aucune bénédiction n'est arrivée sans but, que tout ce que j'ai et tout ce que je suis est l'héritage de ton amour. Je ne veux pas être ingrat, ni négliger le privilège de t'adorer pour tout ce que tu as déjà accompli. Que mon cœur soit une source de reconnaissance, que mes lèvres ne se lassent jamais de dire merci, que ma mémoire ne retienne pas seulement les pertes, mais se souvienne aussi de tous les miracles, même les plus discrets, qui ont transformé mon histoire. Le psaume 44 dit « En Dieu, nous nous glorifions sans cesse et nous louerons ton nom pour toujours. » C'est pourquoi je ne veux pas garder le silence face à la générosité qui m'enveloppe. Je veux te louer même quand je ne comprends pas, te remercier même pour les petites choses, célébrer les détails marqués par le sceau de ton soin. La gratitude est un bouclier contre le découragement, un antidote contre l'orgueil, un pont qui me relie au surnaturel de ta présence. Là où il y a reconnaissance, il y a abondance. Là où il y a louange, il y a multiplication des bénédictions. Que mon cœur ne soit jamais une terre sèche pour la gratitude, mais un sol fertile qui reconnaît toujours que tout vient de toi. Le psaume 44 dit « Même quand nous sommes entourés par nos adversaires, c'est ton nom qui nous maintient debout. » J'ai des raisons de te remercier même pour les combats, car c'est au milieu d'eux que j'ai été façonné, que j'ai appris à dépendre de toi et que j'ai vu ta puissance se perfectionner dans mes faiblesses. Je ne veux pas être de ceux qui ne remercient qu'après la victoire, mais de ceux qui te célèbrent au cœur même de la bataille, qui reconnaissent les bénédictions cachées dans les épreuves, qui voient par les yeux de la foi ce qui n'est pas encore arrivé, mais que tu es déjà en train de préparer. La gratitude est la foi en mouvement, une louange qui ne dépend pas des circonstances, la certitude que tu agis dans le silence et que, quand tu te manifestes, tu fais infiniment plus que ce que je pourrais imaginer. Que je sois quelqu'un qui ne fait pas que recevoir, mais qui répand la bénédiction autour de moi. Que la gratitude ne soit pas seulement un mot, mais une pratique quotidienne. Que je ne m'habitue jamais au miracle, que je ne banalise pas ce que tu as fait, que je ne perde pas la sensibilité de discerner l'extraordinaire dans le plus simple. Le psaume 44 dit qu'en tout temps, Dieu est digne d'être célébré. C'est pourquoi je choisis de te louer dans chaque saison, de reconnaître ta main dans chaque étape, de te remercier pour chaque victoire, d'honorer ton nom dans chaque détail de mon histoire. Tu es la source de mon souffle, le soutien de mes jours, la raison de mon sourire et de mon espérance. Que toute racine d'ingratitude soit arrachée, que tout regard négatif soit transformé, que tout ressentiment soit guéri par la reconnaissance de ton action. Que chaque bénédiction, visible ou invisible, soit célébrée, que chaque matin soit reçu comme un présent, que chaque opportunité soit considérée comme un don venu d'en haut. Si je suis arrivé jusqu'ici, c'est parce que tu m'y as conduit. Si je tiens encore debout, c'est parce que tu me soutiens. Si j'ai conquis quelque chose, c'est parce que ta main m'a guidé. Le psaume 44 dit que ce n'est pas par mérite, mais par amour. Que jamais je ne perde cette compréhension, que je vive dans un état permanent de gratitude, que je déborde de reconnaissance pour tout ce que j'ai déjà reçu, pour ce qui viendra encore, et surtout pour ce que tu es, infiniment bon, éternellement fidèle et digne de toute ma louange.